Li'ote, li'ote, li'ote jlapok. Li'one, k'u xcha'alik. Tal jk'elbot, oyot jlo'il, oy jmaxil, k'usi tal kalkutik, oyot jmaxilkutik. Lek, k'usi oy ta maxiltike, ajlik tal ka'tik, chikintatik ka'tik k'usi ta alo'iltike, chotlanik, tsak avun ixilej. Lek, oy jlapok, mi cha'e chikintatik juni razonkutike, tsakanbuntik avun ixilej, chichotik ka'tik, ja' k'usi ja' kaltik avatik k'usi lo'il maxiltik jkeremkutike. Lek, ajlik tal ka'tik, ajlik tal ka'tik k'usi smelol. Es que yu'un la ti jkeremkutike, yu'un la tskan ali jak'bel ali yu'un iyayil, xi chka'i. Ma'uk li' la sk'eloj li' ta San Miguel, xi chka'i, yu'un la te sk'eloj yelum, xi chka'i. Va'un, va mi k'u yelan skostumbreik ti San Miguel taje, mi ta muchas gracias, mi ta jech no'ox k'uxi ti jkostumbretike, es que ja' me ti yan xa chkal lumale. Es que yu'un mu jna'kutik chkal ne, yu'un mu k'u xka'ikutik o vo'one jlapok. Lek, ba jak'tik, ja' noxtik k'usi, chap avun ipox, sa avun ifresco, sa och'el, sabetik ka'tik ch'a yu'un ibelel, chap avun itak'in uni 16,000uk. Lek, oy cha jlapok, ta jchapankutik. Sabetik ka'tik ch'a sbelel tana cha its'inal. Li'ote, li'ote. Li'one. Li'ote. Li'one. Li' oyote. K'usi chavalik? Ay, yu'un mu k'usi chavalik, mu k'usi alo'ilik, k'usi amaxilik la atalik li' ta jna'e. Bueno, ti jlo'ilkutike, chikinta avaik, chikinta avaik, ka'y belek chikinal, ja' ti li' oyunkutik pa likemunkutik ta li' ta paraje Ixlalapa. Bueno, ajlik tal ka'tik cha. Bueno, ti k'usi ka'tike, ba chka'kutik muchas gracias, carajo. Elavil tana li' bi kilojkutik chala, tsem kilojkutik chala, volan nich'on ti li' oy pechel chak, pechel chuf chak, ti li' onob banal ta chu'il, banal ta betso'il, ti laj yil ti jkeremkutik, yil ti jnich'onkutike, lek laj yil ti chake, lek laj yil ti chu'ile, toj lek laj yil ta stekel li' li' bi ti jnich'onkutike, ti jtojol keremkutike, ti jtojol nich'onkutike. Pero vo'ot chaval, vo'ot chajak'bik ta tsebike ta nich'onike, pero albik ka'tik, albik li vo'onkutike, naka ta xka'ikutik, ja' spasunkutik chal ta mantal ti jkeremkutike, ti k'ol ti jnich'onkutike. Vo'ot chavalik, vo'ot k'usi chavalik, lek ta tsebike, lek ta tsebike k'uxi ti snupik ti stsakim ti kalab nich'nabtike. K'elavil carajo, mi sol bats'il mi toj tanto menso, cabrón, es que ma'uk jech li k'usi taj bats'il ti laj jak'an jbakutik le', carajo. K'elavil li' bi, es que yan schapenal ti li' oyunkutik ti li' ta municipio San Miguel. Es que li' li' bi, carajo, sk'an jak'betik bayuk ti tsem k'uxi chale, carajo. Tsakik tal junuk litro pox, junuk uni fresco ta 600 pa que jak'betik ka'tik ti tsebe, carajo. K'u la xi tsem, k'u la xi mi chach'unbetik kereme, vo'ot chachap, vo'ot chanop, ti li' oyote, ti li' oy ujilot atuke, vo'ot chachap, vo'ot chanop, mi chak'an, mi tsk'an chavil ata mi se tsem. Vo'ot chachap atuk. Na'tik vo'one mutot, es que yu'un ja' li ch'in to li sbe jk'abe tot. Yik'el to, yik'el to xi ok mutot. Es que vo'ot chachap uta tsem, carajo, yu'un ta jk'an kajlaj ti tak'in ti puta moluneke, hijo la verga. Ja' ti k'ux chavale chatot cha, vo'ot chachap. Pe yu'un chaba chatsem, yu'un xalaj tsakik 1 litro pox, carajo, k'elavil. K'elavil moletik li' bi, ak'bikun tal 17,000, carajo. Bueno, mi mu xa xayale ti jts'ujuk taj le. Carajo, mi anaran jachavil bats'i chaman, carajo, mu toj tanto bats'i menso kun xtal ayal santik xtol kalab nich'nab, carajo. Lek un cha, ta jsak'utik tal ka'tik, k'u yepal chtun, k'u yepal jk'an, mi chak'anik gasto. Li' ve, karajo, muk'u ta jk'ankutik gasto, naka efectivo, karajo, mi chak'anik, mi mu xak'anik, hijo la verga. Ya mu xkapajol avo'nton, kali sako junuk stojol avu'un presko. Karajo, bats'i muk'u, mas nope mun ta atojol presko, jech yepal uni 100 pesos chavak'bine, karajo. Mas to toj bujtat ta jun chivo k'ak'al abtele, hijo la verga. Mu xak'anik jtsebe, cabrón. Batanik, hijo la verga. Mu xkapajol ali San Miguel ali, pero la ali jchaptik lek, jnoptik lek, karajo, ali mu xkapajol avo'ntonik. Es que ta xkak'utik to. Kak'utik to uni jchopuk uni gas, ya tanax tok. Avolan xa ka'tik yajvatikil. Livi tana, livi oyoxuk, livi ilin ti sjole, ti stot, ti tsebe, pero mu xakapajol avo'ntonik, mu xakapajol avo'ntonik ti livi. Ja' me mu xkapajol avo'ntonik, kil xa ti kape, kil xa ti sjole, pero mu xapasik jech livi kelavil tana. Pero vo'ot chayame sbe sjol, vo'ot chayame sbe yo'nton. K'elavil, karajo, mi tsk'an bats'i sna' xch'uxub ta keremike, karajo. Tsakik tal li takine, ik'ik batel ta anil, karajo, ak'o ba spasik pojol chak'al, hijo la verga. Ja' no chakalbik, ik'ik ch'el jtsebe, hijo la verga. Aplan to kerem, hijo la verga. Ik'o ch'el, cabrón. Xatalik to ta yan velta, cabrón, chajmil, cabrón. Lek ok'om chajik to, hijo la chingada.